Mumbai te immunization program laga opor Brihan Mumbai Municipal Corporation, BMC pra khas COVID-19 vaccination drive maiki khan karone rakhibole ase. Etu campaign to sheher laga sob 24 wards te thakibole ase. Vaccination drive to September 17 te sob BMC aro sorkar pra chula vaccination centers te thakibo. Jankari hisab drive to bochor 10 baji adha pra sham 6 baji adha tak thakibo. BMC officials koishe, maiki khan tai khan laga first aro second dose vaccination centers pra lobole paribo etu drive rakha homoi te. Tai khan aro janai dishe, online pre-registration to nalage, kile mane maiki khan ke hi vaccine dibole ase. BMC pra bhal kadam uthai ase COVID-19 ke larai kuribole aro sob janta khan ke bimar pra bachabole. Welcome to St. Joseph University, where our vision is to learn, discover, create, and innovate. Our university comes with a state-of-the-art infrastructure where we offer chemistry lab and engineering lab, life science lab, physics lab, zoology fieldwork, and many more. Come and be part of one of the leading universities in the Northeast.